Thilpha imu khom in koiman apulou. Ama umlou. Achen dingin Jesu min in pon chau ding khom ite Jesu khom. Hello, hello. Phat nom tah Pathen in eipeuvin, aphat bula ding thei tah in eipeuvin, amasapen in ipa Pathen in thangvah in hilang, amasapen in tu jingkah eikimanchahna u, phatthei simpha na ding le jing kate, phat vop ding ahile nu Tinneo keima kahi tan, kipatna taona, Pa Paokhong akitin ama ahung theilou jeh in, Pu Paojang in ahin khel ding ahin tin, lemna thusei, Pa Kotom, vahchoina la, khanglaite, houlimna, chate khel a Pa Sasang, vahchoina la, Golhang Naolun, houlimna, nute khel a Nu Hingneo akitin, nute chate, Tulom lhan a gom gom a upa pu in ahin nei ahin tin, aban le vahchoina la mi pate ho ahin tin, thupi seina, speaker pa ahin tin, kikhenna taona Pa P Thangboi. Hiche tu jingkah a ikimanchahna diu ahin tin, tuhin iphat jouseu Pathen khut a vopsahna nei ding, Pu Paojang ama phatna pe leu hen phante. Pathen jana in mai sim sim hung tao nge. Ka Pa Pathen, ngailutna le nalungset nei chan. Vannoi kalut nau hi, tin kam tina, boina tam. Boina chom chom nei chom khat a, lhapen tah le mong tah a. Koma, pai phatna, ka pu am ho, kan sa nei pa jang lung Pakai. Nangma phat nei in namin ka thangvah u ahi. Pakai nei ka nei ka Pathen tu ding. Ka phat ho, ka phat na, ka chai ta na nangma, ka rao de ti ti lun la. Na min a mo ko lo si, ka na mo na hi in, ka sei na hi na ba te sa na hi in, ka ko ko hi in. Ka ngai mo ka nangma. Ka mo ko ni chu nei kan ka ni ki na kan na ka chu ni ke he. Ka phat Teng ka na ka in lam ding na, ka teng pi ngai teng teng pi na, ka tiang na, ka sian ho na ngai lam ding phat chung Pakai Jesu na kong ka thum e. Amen. Kipa um in, aban a na chao kit jing hitin, lemna thusei, Pa Kotom ama phat lo, pa i ga pe ve. Kipa um in, tu jingkah hi lungkilam dan jong um leuvin na. Hi kum 2023 May 3 a pat a chu Houin hi ana kikai jongle, nute, pate, chate, kim lou ti ham na. Na, pate ham, nute ham, themkhat in kikhopna hi continue ti ding ham. Ana sujom uva, hiche chu itahi, kum khat hung kei, ina manchai tah manung uva. Chuteng le, ana um talou ti ding ham, khosunga hi, i sopi ho Paite ho thusei le, den ja ina bat jeng u hin na. Sa le ham, ahilou le ija, hoilai lai ham khat hi ina gei gam u ahitai. Hitin kisukhom jong um ponte ti hi, mihem lunggel a chu um talou ana hi. Um thei taponte ti hi ana kigel ahi, hijongle, Pathen in tu jingkah, June 2024. Chan eiumpi jeh uvin amasapen Pathen min thangvahna pe masa uvin ahi. Chuteng le, welcome speech tobang hung hi ding hijongle, tunia i program hi alhangpi khat kahin simdoh ding ahin, conductor in ahin simdoh masangin, lhangpi khat hin simdoh inge kati. Date 16 June 2024, Father's Day, Mother's Day, Children's Day, 2024 program. Main speaker Upa Thenkolun, Houbung Chairman, chun, Recording Secretary Ngahsang, Treasurer UYD. Jingvai kaikhom phat ho, Nu Tingneo, Secretary Women Department. Kipat taona, Pa Thong ti ahin, hijongle ama hi program dang khat aboi jeh in, Pu Paojang ama khat ahin lo tai. Lemna Pa Jojom, Secretary. Kei kai tai, vahchoi la khanglai te, hou sa te te la che chu, Jou a asim chai tan, houlimna nute thukhel a, golhang nao lun vahchoi la sa ding. Nute chate, chuteng le pate, chun collection na, tohkhom ho, handohna kin Upa Pu Henry. Vahchoi la, te, isah thei diu na, mase. Ne, mipa te ho, speaker pa masang jep ma hi la, vahchoi la sa ding ahi e. Thupi sei ding, main speaker. Kikhen taona pa Pi Thangboi. Sun lenkhom um ding ahin, hiche lamkai ding chu, Pa Vonsei le Nu Lenneo hi ding ahi. Alamkai teni masang in khanglai hon themkhat pan nan lah diu hin, kihetsah in. Phat bok, nilhah lamkai khom, phat bok, Pa Demne, Secretary, Mission and Evangelism Department. Kipat taona, Pa Thangsei, Treasurer, Local Church Committee. Vahchoi la khanglai te, houlimna, Pa Khe Thakhel a houlimna hi, Pu Thangle, VA Chairman, VA Advisor. Vahchoi la, nungah Kimneo. Thupi seina, speaker, hung hin tin vahchoi la, nungah Semnu speaker jou a dingin, kipa thuseina, program ho chunga kipa thuseina jong hin tin. Mission and Evangelism Department. Chuteng le nilhah le hin, mipi taokhomna hi phat chai nom uvin. Hiche chungchona chu mipi taokhomna inei jou phat le, i program jouse hi hung pha ahitai ti vetsahna benediction, Upa Thekulum in ahin chai ding ahi. Thangkuri hon jong apan mun ala tai, bu hon ding hi Nu Kimboi, Nu Lalam, Nu Heling, amahon jong apan mun alu tauvin, kipa umin, an neh phat ding hi pung 4 ti ahi na. Hiche masanga hi neh thei lou le pung 3 makai hi jong um na chu kati na. Athu hi, ipi ham atia hi chun, jing le exam teitei ding ti ho, natong a che lou ahi mo ding ti ho, kile ding jong um ding dan ahi na. Hichu vetna chun, khenkhat chu isuh mat jep thei jong le ho lou, pung 4 a jong chu vai mama mama ahi e. Hichea mipi an neh taokhomna, taona mang dingin VA Chairman Pa Bingcha. Photo session chu hi um ding ti hi hoilai mun hi khanglai te ana gon u ham. Chu ihet poi hijongle anom nom chu bol thei ahi e ti chu phal ahi. Chuteng le tuni in amasapen in, ana chesa May 9 chu nute nikho ana hitai na. June date 6 chu kasei kit lang. Chu chate nikho chu ana hi na, 9 joh ham. Kimu thei talou lai chu. Tua hi pate nikho ahitan, hiche sese kivaisam soma chu tunia hi, in khat a pa hi aluboh pen ahi ti vetsahna chu tunia hi, pate jouse in, insung hi kamopoh nau ahi ti vetsahna chu tunia hi chate nute nikho toh gom soma mission in agon bang jong hilou a, hitia hi hung kigong ahin, hiche ho sese jeh chun chate, nute, pate nikho amasapen in houbung min in salam kahin pe e. Chuteng le, tuni bang chun, mun chom chom a May date 7 na, ina kithe cha, che chau tauvin, kala le, in kun chu permanent tah a, duty ahung po a, ahilou le kile kit jing ti ho, hiti chu ana hi in, hijongle, tuni kho in, Pathen in, mun chom chom, lhang chom chom a, um ta jongle hen, tunia houbung in khat i gon uva, chate nute pate nikho a, hiti program mang dinga, i hung thei soh kei jeh uvin, nachung cheh uva Pathen min in kipa thu kahin sei in, chuteng le i umnau mun hi, kisei sem pon tin, tamval behseh tai, veng jouse khu i lu soh kei in, Churachandpur a khu. Amun, amun a, hiche program mang dinga hung ho jouse, sum le pai tha le jung tampi pi in sem ahi in, hiche hi Pathen in, ale tamtah in phatthei hen ti chu houbung hon kadeisah nau kahin bol ahi tin. Chuteng le hiche chung chon a chun police, chuteng le, angsunga dinga galsat police ho ahin, volunteer ho. Amaho jong tunia pate nikho, chate nikho, nute nikho mang thei, mang dinga akitep dungjuiyin, amaho jong ahung jao thei jeh uvin amaho chunga kipa thu kahin seiyin, chuteng le, hiche chungchon chun, mun choma um ti tauten, eikhomi ana hi talou, iminu Nu Hesi jong, apa hung jao thei jongle, achate toh ahung jaovin, ama chunga jong Pathen in houbung in kipa. Amaho, ama hi maljin mong mong ahi ti, hita chu eiho lah a dinga chu na. Hijeh chun houbung khotol mi hon, amaho isalam theina uvin ikhut chet lang ana peu te ve kha. Amaho in kona ding. Henge kipa umin. Sorry, sorry. Mi deithem te nupa jong chu ai khat tu chu nangho jong na jao e ti chu na ila jeng ho thang o. I gangpao, a thang te jong na, deithem te nupa jong hung jaovin, amani hi, eihung na, ei program u, eihung kithopi, ti dan ahi ve, ti chun, chung muna kipa thu kahin phong e. Hiche chungchon a chun, tunia idon khom diu hi, eihon chun cha ho kigong lou ahi na. Ahivang chun, lai a i umpiu, Sikh Regiment ho in, bongnoi pocket ngai tin, chakhu i lo diu ham. Abongnoi mon lo don thei pou tin, um dan chu. Achutia le, lenkhom ibol diu ahile, loiten, kakihouto sese pouvin, hiche khu lenkhom phan idon le, hijeng lou ding na, chini semi ham khat toh, iga pon khom vai don le, hijeng lou ding na. Hijeh chun, tunia, Sikh Regiment ho jong, Pathen in hi jong le na, Pathen in amaho toh phat ajan in, phatthei boh hen ti chu, houbung ten, vangbohna ga pe u hihen lang, tem khat na, phun ding hi atam mama jeng in, kati chu, welcome speech sei ding in kaphun ho chu welcome speech hilou chu kipa thu ngen hi chu, ipi jong chu hile, tunia chate, muntin gamtin a hung khom a, nu le pa ngai khoh tai lai muna program manna va hi, hilai le hin, an neh khom inei diu, police ho hi ahung jao hi kon kovin, volunteer ho ta hung jaovin, kipa um, nilhah le hin, langa khu, common mess a, an neh khom diu, hiche chu police hi na volunteer hi jong le. Khosunga um sese lai khu, tuta neh khom diu, ibol e, ti chu, kan pon le, kan le no, kipa e. Hian dinga pha, ko tamtah ingai tauvin tuhin, aban in achei kit u hitin, vahchoina la hi khanglai te ahin, amaho phat na pe leu hen tante. Pathen vahchoina dingin, O Thuneipen Pakai ti la isah uve. Pathen in phatthei boh peh tahen. Houlimna phat, chate khel a, Pa Sanglei, tin ama tuhin aphat nung bol in, iga ko pai pai kit, din pai. Houbung mite ho jouse nabonchauvin, nikho pha. Lungmoi lam, chamat, chamat ga au te na. Nabonchauvin nikho pha. Nikho pha. Pakai pha. Phat jouse. Pakai pha. Phat jouse. Phat jouse. Pakai pha. Tuni kum dang a chu ani kho a program in aman jiu hi. Tukum hi kidang tah in nute nikho, te nikho program in mang khom uvin. Hiche lai hin program chu chate ho jouse khel a thuseina phat kahung chang kha in, tuni hin kagel a hile, kasei ding ho hi, nute sei phat ding ham, ahilou le pate sei phat ding ham, chate ho min phah ding ham, confuse kalha. Ipi jongle, tunia seidoh nom pen u chu, nute le pate kahin min phah ding ahin, chate ho hi, chate nikho jong chu hina in, adang houlim ding hon hin pha uvin tin, keiho tunia Phainom khanglai thakhel a, chate ho jouse thakhel a houlim ding kahi jeh chun, khanglai ho hin seidoh louvin, pate le nute ho kahin min phah a houlimna chomcha kahin nei ahi. Tuni hin, mi tampin chu, aphat a man a, phat ana man chaina nung hijongle tunia L Phainom houbung mite hon hitobang program ihin man khom uva, houbung lamkai hon, muntina houbung mite ho jouse, kouna ahin nei u toh kilhonin, hitichun kouna jat phatchan ache thei chan iche khom uvin, program imang uvin, janlhah phat in jong khanglai te ho akikhom khom uvin, nomtah in kakimangcha uvin. Hiche bang bang chun tuni jong program ho ipan thei tauvin, Pathen jal ahi ti hi imu uvin. Nilhum keiya ikimanchah diu, Pathen umpina ichan uva lolhing tah a ikimanchah diu hi deisahna thu kaga phon in ahi. Ahile tuni hin eiho chate hon kahin seidoh nom u, nute hon hin pan kate. Henu tia kei dinga tuni chan geiya nu mantam tah a neidampi jal uvin nute ho jouse chunga Pathen min in kipa thu kahin phong uvin, Pathen kathangvah uvin ahi. Henu keiho nachateu ding gelna jeh in genthei hahsatna, nisa noi hen lang, kun noi dai noi hijongle, jan hi hen lang, sun hijongle, keiho ding jeh in gentheina tampi nathoh uvin. Tuni chan geiyin pilhing neisoh uvin, nu namantam uve ti hi chate hon kahin phongdoh nom uvin ahi. Chuteng le, jan teng jongle imukhop louvin, dammo veiset katu kom u hihen lang, ahilou ahile, lungthim hahsat genthei katu kom u hijongle, minu keiho in neitilkhou uva, kalampiu, saojo umnalai ho neitilkhou jing jeh uvin nute ho jouse chunga jong tunin namantam nau kaphongdoh uvin ahi. Damthei uvin lang, insunga chate ho, semtup le insung vetol, minu lolhing hung hitou peh uvin, ti hi tunia chate hon phattheina le vangbohna kahin neinau ahi. Nute ho jouse damsot uvin. Abana pate ho, chutobang mama chun, pate hi chate a dinga amantam dan hi tampi sei ding aumin. Ahinla tunia kaminphah nom u chu, chate ho a dinga pate hi an tobang ahi nahi. Hinna tobang ahi nahi. School a kikai, school kaina jong, neh le chah na jong paten sum le pai hol a. Chuteng le, hitia chu avat apa insunga poimo jouse sum le pai pate hon ahol a, chate school kai theina, keiho school kai theina jong pate nangho panjal ahi ti hi akimuto in, hiche chun pate ho, adehset a midang dang chu kahepon, L Phainon khosunga pate ho jouse nabonchauvin tuni nikho pate nikho toh kilhonin, chate ho jousen vang kahin boh uvin, phathei uvin lang, damthei uvin lang, insunga mipa lolhing hiuvin lang, ahilou ahile ji le cha vekol, kineppi um pate hiuvin ti hi tunia nachate uvin phattheina kahin boh thei sun u hi intin, keiho chate ho a kona kaga seidoh thei u. Kabonchauva dinga kakhel a, nute pate nikho toh kilhon a, phattheina, ahilou ahile vangbohna, phat kahin man u, hicheng chun hin jai in katin, seikhel seival um ahile Pakai min ngaidam utin, hichu seidoh ho, adehset a nute pate ho jouse Pathen in phattheina boh jing tauhen o, kipah e. Kipa umin, houlimna Khanglai chairman pa a kon ngaitha tauvin, tun abana vahchoina la Golhang naonu, ama phatna pe kit taute. Jesu minin bonchauvin vaipha, vaipha imu sama pa va loupina chang hen lang. Tu jingkah a hi kei la sa ding hi, mi sa khat sa ding. Abuna kahin kop ding, ina ngaithem hen lang. Chuteng le la kahin sah masangin thilpha thu kaga sei lang. Nute nikho, chate nikho ho hi aphat chan imang thei uvin, tuni a kigom a imang jiuvin. Kei jong bol thei imacha kanei pon hijeh chun, kipamana, chini sia tung kahin chon houbung mipin, leukom te le ina dong khom ding tin. Chi hi houbung lamkai lam hon ala thei pin, hung la pin pa. Thilpha kahin bol ahi chan chu hin tin, tuhin Pathen vahchoina dingin, katahsa le kalhagao kilan sang. Aban, program ban ana chal kit jeng u hitin, nute khel a houlimna nei ding, chairman nu, ana nute. Chairperson nu. Masapen pen in damna phat pha eipeu Pathen thangvah in hen lang. Tuchung ikhompiu hi jan a pat in nung kasa mama jingin, masang lai, phat mut lai ho, eigeldohsah in. Pathen in phat hahsa laitah jong, program ibol te ho, amun le phat tah eipui hung tah jeh uvin, Pathen kathangvah kit in ahi. Tengle tuni hin, nute jouse thakhel a hung houlim ding kahi jeh in, nute thakhel in chate le pate ho jouse, nute ho jouse thakhel in kajana le kangailutna salam kahin bol masan ahi. Chutengle, sao seilou ding kahin. Tuni hin, nute ho ding hin, nute ho nikho chom chom in aman ji phat u le, nute ho kaloupina pen u hi chate ho le pate ho jeh a hi loupi thei, kipah thei ji kahiuvin. Tuni hin kangaito na hile, nute dinga, kineppi pen u le, ipi ham, kamunpi pen u hi chate pate nahiuvin, chuche a chu, chate jong nasatah in maban a jong pan nalai kit uvin, Pakai min kahin tem nom uvin, tuni nute nikho, nute thakhel a hung ding kahi jeh hin, chate ho le, pate ho, kikhen tengle, damnouna dingin, cha gabol a, gaboi lele sangin tin nute toh ngai ijat ham khat, abon in jong kahesoh pon, hijongle tamtah kaboldoh diu ahi, hijongle thei khamkham in nute ho khat khat kakiphonto uvin, nute ho thakhel a, nute ho mina nadoh idon khom diuvin, chea theitui hung kitung hi kahin choh u hintin, chuchu nute ho kahin bol thei pen u hintin, nute hon kakineppi pen u chu, kamunpi pen u chate le pate nahiuve, Pathen in phattheina boh hen lang, Pathen in maban a chate ahin, pate ahin, insunga nute hon kakineppi na bang uvin, Pathen in amaban uva napui jing tauhen, chuchu kaga seinom inte, kakipah e. Tuhin kipa umin, nute a konin kipa thusei ding ichai tauvin tuhin, Kovin cha in phat ahin thumin ama phat la dingin iga kou pai pai jing. Phat ong kihon lou jeh chun phat kahin thum ahin, kabol got hi thil neocha khat kahin jep vang vei got ahin, houbung mi toh nangni nahethem un lang, houbung kiti le khosung village authority kiti hi paisa anung lang le amalang tobang ahin, kikhen thei lou ahi. Paisa note khu anung langa kijih le amalanga kijih pa khu khen thei pon, hiche bang banga hi houbung le khosung hi kikhen thei lou ahi e. Hijeh chun houbung hon abol phat jongle khosung mi ho jong chan lentah kinei a, khosung in jong abol teng le houbung in jong chan lentah kinei. Thaneina kinei cheh, hijeh a chu, hiti ho a hi kiding khom a tuni a, ihung khom houbung ho toh gon hijongle, village authority langa jong seinom neocha cha, themcha khat kaga seidoh got ahi. Amasapen in, tuni nikho hitobang igon uva, Pathen loupina dinga, houbung te hon ahin gon keu hilouva, mipi jong hung khom u hi, hitobang hi village authority hi kikhom bol teng le alou thei lou. Mipa bou bou akilhen chil ni aumin, ahilou gollhang thahat ho akilhen chil ni aumin, alou thei louva, sei ding bol ding phat le VA member ho akisuhto khom um. Hitobanga nupi chapang, numei chapang jouse kisuhto na kiti houbung in akou lou le um thei kit lou jeh a chu hiche kah na jong hi chu kahin kilah u ahi tin kasei lou ahi. Hitoh kilhon in village authority thalheng in, tuni a hiche tobang houbung ten program ahin gon in village authority thalheng in abonchau chunga kipa thu kahin seijin, nabonchauvin kalemna kahin bol ahi. Hiche bana chun, tuni nikho in, Abul a ka ngaito jong hilou, ka hin gon masat jong hilou. I kisuhto tah toh kilhon hin, ka lung Amen. Kum, nikum in masa kibol thei tapon. Tukum hin chapang ho hi class 10 pass ho le 12 pass ho hi imacha aseina thei ti jong aum thei tapon. Hilanga hung uvin lang chuti bol ute, khati bol ute ti jong adon thei um tapon. Hijeh a chu tu i kisuhto pet uva hi, Hepa, mele ka lungthim a hung kilang pong aum in, hijeh a chu ka hin gon vang ve, ka loite hon itobang ngaitona nanei ding ham kahe poi, kipana maicham kasem ute ti houbung upa pu jong engage kana bol tan, nu le pa te ho, school, high school a le, chuteng le secondary a class 10 le class 12 ho, nabonchauvin hilang hung ding lou uvin lang. Lou ta le, a parents ho chun maicham, kipana maicham, lolhinna maicham ho kaga sem uva, hichu taopina khat anei ahile, hichu keiho, kin hung kichai hin tin, hichu chun kilhonin, maicham hi chu ma kaga sem u khel khel u ahi. Hichu chun kilhonin tulai hin, maicham kahin koi ding hin, class 10 a ho sese, amasa in hung uvin lang, class 10 ho sese lang hung dingdoh uvin lang, maicham ken jong kahin koi ding, chuteng le class 10 a ho sese hung doh uvin lang, Lalrinmoi, Paominsei, Diphenmang, Jangkhonin, Ningneithem, Chinneilhing, amaho hi, Lolhinna sangtah i khosung uva, khosung history a dinga jong amaho hin, nasatah a, ahin khosung a dinga record break abol ahitan ahi. Abana chun class 12 ho, hung doh kit uvo, class 12 ho. Hungousim, Lamhoithim, le Themlun. Amaho chengse hi, tu chunga lolhinna, hichan gei hung gei chu kilhon ahi, taopina khat kinei hen lang, ajeh chu in a thei talou diu va chu jing, nilhah lang jong khu che ta mai thei jong um thei jeh chu, hiche hi, phat kimichil tah jong kan lah vang ve hin tin, hiti chun kilhon in, houbung upa pu in taopina khat nei tin, parents ho in, lai maicham, kipana maicham, hung koi khom uvin lang, ken kahin lamkai ahin, thei dan dan in, ajo pat upa pun taopina ahin nei ding ahin. Amaho hi admission ho kibol soh kei, kaina ding jong kisuh soh kei ahitan. Amaho hi apatna hipon, abana jong tamtah ana chesa ahitan. Tunu tubana jong Pathen lungsetna vanga, hitia hi lolhinna ahin nei toh kei diu jong hi ikinepna u ahi. Chate ho, boina hahsatna tamtah um jongle, kichol thei nei pouve, meithal toh ma khongai thei poi. Nangho jeh a hi phat khat teng le IAS officer, teng le IPS officer, doctor kiti ho el phai lou ma, hung um ding, chuphat le chun jing building in sah diu, i khosung uva hi commercial center tamtah in bol doh diu, nangho hi kikinep hi. Tunin, gam boi hen lang, jat chom chom boi jongle, nangho hi nana kichol uva ahile, i khosung hi akitang tabang hi ding. Nache uva tua first division percentage hoi khat nachan hi, nu le pa teu kipah mama ahi jeh in, tilkhouna le taopina houbung upa pu in la, kipah. Bible chang hin simin kate, mun khat kati lang min simin kate. Thuchih bung 1 chang 3, aphalam adihlam a kihil chu ana kisan a, adih le thudih chule akituh a kisan ding ahi. Chutile milham jeng jong lungthim chingtah a um uva, khangdong ho jeng jong hi hetna le thudah khat jeh them diu ahi. Chang 7, Pakai gin kiti hetna bulpi kiti ahi, mingol hon vangsetna le helchahna sang pouve, kati le Bible chang seng, mun ni sim le bonchauvin phatthei boh diu hen. Tuni nikho hin, VA langa konin maicham ahung kikoi doh in, program a jaolou hijongleu, Pathen lhagao mi hetsah dungjuiyin, naote ho lolhing ho, mipi masang le Pathen angsunga nahung ding thei uvin, hitobang toh agon hin gongpi eiho chunga jong kakipana kahin phongin, chule nadin jing lai uvin, church committee meeting vang toh kinei Secretary pa toh kalunggel kaseikhom. Loite ho member dang hon jong angaiset diu katahsan lou jing pho jingin kati. Ningkum a class 10 le class 12 ana lo ding ho imacha ana kibolpeh thei tapon. Kangaito le abon cheh ningkum a ho jong bol ding kiti kijou lou ding ahi jeh in, ningkum a class 10 na pass ho le 12 na pass ho le tukum a class 12 pass ho sese khat alen na nai tauvin, noi kum phat le bol diu. Aneo sese tu chunga class 10 hung pass sese nilhah teng le hung dungin, nei mai thei thei kimai intin, inei lou lou a pa in kihol intin, amasanga in ichepi pau kibol ding ahi. Hichun, Gousen nao, thil nei no cheng hi kum lhun phat le ningkum a chai ho na kibol khom diu na. Naote ho cheng hi kipapi mama jing le chun tukum a tuni lha hi bol diuvin lunggel kinei jing, hiche hi kihouna um hijongle kalunggil a hung kilang hi jeh a chu nilhah teng le hiche chu bol thei dingin houbung a financial treasurer ho, teng le secretary arrange eina bolpeh diuvin Pakai min kahin phong ahi. Namang ding kahi jeh in, i Bible chang theng sim u chu geldoh tin, tamtah seilou Pathen henga taona hin mang jing kate. Van chung sangpen a um jing ka Pau theng chungnung Pathen. Ningkum May 3 a melma gal kana nei uvin. In le lou a lungmong lhamong a cheng thei talouvin kana khosa uvin. Kana kithe cheh uvin. Pakai kachate kanaote ho, lolhing ho jong bol ding bangin kana bol thei tapon. Hijeh jongle tukum a Pakai, tah um thei nai hijongle, khosung le veng sunga nu le pate ho ka um thei tauve. Ka la la le ka kai thei tauve. Tunin jong aphat cha chan nikho kimang thei jongle, nute nikho, chate nikho, pate nikho ho mangkhom thei ka um uve. Hichan gei nei hin puinau chunga ka kipah behseh in tin ka thangvah u ahi. Ka kilhonin, tukum a hin, naote ho mi thum in class 12 lolhinna anei uvin, chuteng le, adang mi nga tobang in, class 10 a lolhinna anei uvin. Ka kipah behseh uvin ka chate ho. Pakai lolhinna hin nei ho jal in namin theng ka thangvah ahi. O Pakai, phat chesa a vision statement houbung lah a kon kana nei. Tukum kum 15 jou lang le, khosunga hi service bol a hung kibe ding lunggel a toh kon vision kana phongdoh. Lolhin chan hing jong lang tunin Pakai ka chate ho akum akum in themjilna lam a lolhinna ahin mu uvin ahile ka kipah behseh uve. Chujou in min theng ka thangvah ahi. Pakai tunin a sunga hung ding ka chate ho jouse, i tohkhom na Pakai Pathen, amaho chihna, amaho hapan jeh a lolhing in kigel kha intin. Hilouvin nangma in lungthim gel theina napeh a, Pakai kimukim kei a, khojahna napeh a, amin u, anom nom uva jan toh khom le kasim theina napeh a, lunggel lhopha napeh a, hichan gei hung kei thei ahiuvin nangin athah in geldoh sah kit in tia nakom ka tao ahi. Chuteng le Pakai Pathen, amaban ding u hi nangin, amau tu jing lang, nu le pa te nei lang sasa Pakai, kadu kangai lou nei ngam lou va, kadei ka ngam lou va, ka chate ho themjilna ban lou thei lou va, genthei tah a kan lang ho. Ka chate ho sumil lou va, masanga hi khapat tun tun a, sum le pai mi manga anan thei lou nau kum jong le Pakai Pathen, insung hahsatna ho geldoh a, hichea chu kisulhasam lou va, phat khat teng le insung le khosung amaho jal a, pahcha bang pahdoh thei ding le, nangma loupi phongdoh hung thei ding a, amaban a jong pan nasatah a la thei ding a, lungthim sunga thu sei ta nakom ka tao ahi. Pakai Pathen, aloi apai lah a, alhah lah a, alhasam pen in koi hih ta nakom ka tao. Pa, ojo lungset, ngailut chan in lang. Akai, akai na Pakai, loi pha pai pha nangin sempeh lang. A hinkho suse thei ding thil chu chom chom ho lah a kon nangin venbit in tia nakom katao ahi. Pa, nang i chena bulpi kipatna ahi ti ageldoh uva, lolhinna jouse petheipu nahi jong ageldoh uva, vannoi le asunga thil um jouse hi abonchan nanga ahi. Nangin pha nasa in le sangtah lolhinna jong hetthei le officer, Pakai lentah tah jong nangin napeh thei ti hi kinem lal louva, gunchu tah a maban a pan nalah jom ding thei le nakom katao ahi. Tunin village authority lama lamkai ho le nu le pa te ho, kachate ho maban a lolhin theina ding u le, achesa nangin neilolhinsah ho kipah jar maicham ahin koi u jong hi nangin suteng in phattheiboh in lang, kho le veng a dia kachate ho hinkho semna dinga manchah phatah ahi theina dingin, hiche kamaicham a theng lolhing lou man nangin suteng in phatthei neibohpeh uvin lang, nakhut theng a neilahpeh uvin, kachate ho phatthei neiboh teitei in tin, ijakai jouse nangma chu ding hiche maicham hi Pakai Jesu min in nakhut theng a kahin lhan ahi. Amen. Kipa umin, tunin program aban a nang che kit jeng u hitin, nute, chate, pate taopehna phat hiding ahitan, tuhin, nute, chate, pate taopehna phat toh, speaker ding pan ama phat toh ahin kilah tha pai pai jing dingin phat gapeh u hitin, tuhin chate ho ahin, nute ho ahiuvin, abonchakei uva, tunia thu hung kisei ding ho, eija dinga phatchom ipi um am ti lunglut tah a na ngai cheh dingin, iga kitem u hen tuhin, upa taopehna, nute, chate, pate taopehna phat na toh, speaker pa phat ani a ni ko. Vachoi la, na, ahile, tuhin pate phat ana pe masa u te le, chun ana pa te kati ahi, nga le ten ten dan ni to in, pate ho tuhin phat ana pe masa u te. Program a chu min chu ki jia chu sa lo ti chu pa mai. Tia chu kahin phat pum pum ahi. Kipa umin. Upa toh dinmun a pate ho jong program jong angai le ngai lou jat chom le tham man tah tah in nau ka kila. Ani kham kham a kahin sa diu ahin, la kahin lhen hi Pakai hin ve gamsung hi kahin sa diu ahi. Pakai hin ve. Pate lam ka le an hona jao le. Kim thei ko le. Pathen in boncha peh. Keiman soma khat hin phong ding ahi kati. Som, tunia soma khat hin phong ding ahi ho. Pa Gincha, nungah Vahneithin, Nu Eivah, Nu Heneo, Upa Thenlun, Nu Hechin, Pa Thangsei, Nu Lalam, agoma cheng 1030 ahi e. Sot tah a kisukhom hi jeh in program atam mama jeng in te thim un tin, tuin taopina jong khop ding ahi jeh in, kum dang a chun Mother's Day, Children's Day, Father's Day, achom chom in imang jiuvin, ani nikho in imang jiuvin, chuteng le, lhacheng a in iman jiu, alha lha a pi ho taopina jong in iman jiuvin, chu jouse jong kache thei tapon, hijongle tuni hin, akikhen ding hin, ibonchan Pathen henga, Pathen angsunga hung ding khom uvin lang, nute ho jouse, pate ho jouse, chate ho jouse dinga taopina le, imaicham ho chu Pathen khut a lhandohna taona keiman kahin mang ding ahi, hung ding uve le. Pathen geldoh soh kei uvintin, Pathen henga taona hin mang jeng kate. Van chungnung sangpen a um, ngailutna le khotona a tuni chan geija Pakai, nalung katoh lai u le katoh lou lai uva jong, angailutna daichom ngailou, chitin paotin dinga adangchah bang hijing jeng, tuni chan geiya, kho le veng houbung dam a eikoi uva, kagel phah lou nungsang uva jong kikhop khomna phat pha eipeu ka Pathen, nangma nahi jeh in, Hallelujah, namin theng thangvahna koma kipa thu kahin ahi. Tuni nikho hin Pakai, chate ho jouse, anikho tah in, chate nikho ana mang thei ta hih in. Tunin, na angsunga kachate ho ahung dingdoh uve. O Pakai, nampin kakineppi u, kho le veng in kakineppi u, insunga nu le pa ten kakineppi u hi kachate u ahi. Hijeh chun tunin chate ho jouse hi Pakai, nangin phattheiboh in lang, tahsa damtheina nangin pe in lang, agu achang u nangin khansah in lang, alhou u nangin sempha in lang, Pakai Pathen, phat khat teng le nangma loupina donsang thei ding le nam sunga dinga khompi phatah tah hung sodoh uva, khosung le houbung sunga dinga manchah phatah ding uvin, kachate ho jouse tunia Pakai, nangin naphattheibohna chapang ho chu kang uva hin pui uvin, jada hih uvin. Amaho tabang a vangam sang lou chu koima vangam lut lou ding ahi tia, ka Pakai Jesu Christa leiya alen laiya, chapang ho ngailutna, chapang ho deisahna thu chu tunin, hiche kachate ho chunga nana in sulang kit in tia nakoma kataopi ahi. Pakai Pathen, vannoi leiset tulai a hin chonsetna pung cheh cheh in, setna lampi a puimang thei diu tamtah aum in ahi. Hiche jouse lah a konin kachate ho hi, anu apa ten vengbit jou pouvin kate Pakai, nangin hingjing Pathen, asemtu a lhagao atahsa, sum ana, tuchan geija hinnau, bukim kei a koipa Pathen in, kachate ho nangin neivengbit pi uvin lang, loi phalou lah le, chonsetna lhenna lhahna thei uva kon nangin vengbit in tia koma katao ahi. Khosunga kituptan kaum thei tapouvin, muntina kakiteh jeh uvin. O Pakai, Pakai, hijongle phainom a kona chedoh chapang ho jouse hin, Pa, nangma ginna anei uva, nangma hi Pakai, amit uva amu jing uva, lungthim uva ageldoh jing uva, o, nu le pa te toh umkhom thei hih jongleng, Pakai, amun amun a hi, nangma koma kataona ho le, nathua kakikhoukhana ho, kathuseidoh kalasahdoh ho hi, lungthim a ching jing a, kei khuti thei ding kahipoi tia, nangma natuhchah jing theina diu le, nangma nageldoh jing theina diuvin tunin kachate ho jouse hi, nangin phatthei in mun lang a inkho chinga vom a, nangin lolhinna pe ding nakom kataopeh ahi. Chuteng le Pa, nute tamtah tunin khopi sung kavet jing teng ule, achavai a, a in a lou jong don thei louva, jumun samun a, ahiloule Pakai hinkho kituh mamang talou a chavai jat dang khat minu. Hijongle hitobang minu chu keiho khosunga nakoi lou jal, hallelujah, namin kathangvah e. Pakai, tahsa lama chun service kabol a sang tahtah jong umlou maithei kahi, hijongle Pakai, insung ngailutna jal a, ji le cha dinga theitop soh a, Pakai, panla minu, kajite ho jal namin kathangvah e. Tunin Pakai Pathen, phainom a nute ho jouse jong, masanga kaumkhom, umkhom thei talou tin akithejah u Pakai, nangin khosung vengsung ngailutna, nangma ngainatna, nangma houin veng ngaina thei eipeh kit in tia nakoma katao. Pakai, jite a dinga, Pakai lungvotpi u, numei ji ahiuva, o, na Bible uva kamu a, tahsa lam jem a kijem louva, lungsunga mi nunnem keu theilou jem a kijem uva, nichen ponsil sampeh hoisel a kio le, polam got chom chom jem a kijem louva, sunga lunggil a, mi nunnem keu theilou jem a kijem uva, ajite diuva kipah um, genthei ni hahsa ni lunggim ni jongle, o, eilhem lungmong thei u, chate dinga munpi um minu nakhan neisempeh kit in tia nakoma katao ahi. O Pakai, mi vetna chun lhasam tahtah kahi mai u. Hijongle Pakai, tunin nangma angsunga lungdon ni lungkham ni a, dilsu a tao minu nakhan neisem tapeh kit in tia nakoma katao ahi. O Pakai, kiti ta, kajite ho, nute ho jouse tuni achung uva thilpha imacha kabolpi jou pouvin ahi. Hijongle hiche tahsa lam mitna thilpha kibolpi lou jeh a chun lunghoi mong louva, o, pate ho ngailut tah a kabol uva, lungset tah a kabol u, amaho dinga Pakai thilpeh loupi pen ahi tia lunggel aneidoh theina diuvin nakoma katao ahi. Pakai, achaina kanute ho, nute ho, kajite ho, kanute ho hi nanga kingai uva, hahsa ni genthei ni jongle nangma bel tuntun a, Pakai, kipana nei um lou, nang koma kipah thei. Min lilonga tao thei minu khosunga nang hin pun behseh in tia nakoma katao. Pa, kajite ho jouse tuni in thilpeh pha lou kiti bolpeh lou hi jongle, Pakai, tuni nanga kona phatthei bohna chu nute ho jouse chunga insung hen tia nakoma katao ahi. Pate ho, tuni hi Pakai, pate nikho toh kilhonin, pate ho jong lhinlelna tamtah kanei uve, lhahsamna tamtah kanei uve. Pa, insung kavetkolna uva nanung katoh louna ho, Pa, khosung vengsunga vaihom kahina, houbung sunga vaihom kahina, lamkai kahina uva Pakai, nute ho vetjui thei ding le chate ho vetjui thei ding le hinkho kamandoh jou lounau, kakitah jou lounau tamtah um inte Pakai, nei ngaidam un tia nakoma ngaidam kathum ahi. Pa, mipa mopohna le dan a kagel pa, kingolsah thei hilou Pakai Pathen, nangma toh insung kal a palai a, na lenggam na katoh nauva jong hitia chu panla jing thei ding tunin, mipa ho jouse nang na lhagao neihoupi kit un tia nakoma katao ahi. O Pakai, kamopohnau jou thei dingin, nang khom jing, nangma ging jing mipa, o, lungdon ni lungkham ni a, dilsu a bohkhum a, mitlhi longa nanga tao thei ding mipa, khosunga nangin hin punsah tia nakoma katao ahi. Pa, gal le tol jeh in tohmun thammun ding jong kanei thei tapon, mipa khat khat insung problem hahsat ho jeh in lungdong lungkham ijat khat khat. Hijongle Pakai tunia hi, o, nanga kinga a, nanga Pakai kaboina ho lhuhna, Athah a nang kom vel a pan nathah kit ding pate ho jouse jong nangin phatthei hin boh in lang. Adam theinau semphatpeh in, vaihom themna lungthim pen, tahsan tah a nanga dinga, palai a kapanna molso thei dingin, pate ho jouse phatthei neiboh in lang. Ho jouse, nangin tunin athah in boh kit tan tin, hatchungnung pen Pakai Jesu min a nakoma katao ahi. Amen. Hiche maicham jou tah le, achai lang le, ikhan, kei phat chai le, lang lang, kham ta hitin. Hei ha, Pathen in eilungset uvin, tuni hi kidang kasa in. Kacheva Upa Chungjang in, kei hi, lampia u jo la, a chu lolhing kahi tai, ati hi program a kipat nailou vang jan ha hung hung sau sau kakipah lheh jengin, a insung a kachen, kaga chibai in, kakipah mama jengin aning langa kalha jong asem, kalhaset chu nangho chunga lhase louvin masanga, nomtah a ichen khom lai ho chu kageldoh in, kipana mitlhi jong ana lungin, kakipah lheh jengin tuni, kei chun kisei jongle hitia hin delkhom dingin kana tahsan pon jongle, houbung mite mun chom chom a um in, isei ho, ikikhohsah, ikigelkhoh, ivin sum le pai, asa le hen lang neh le chah boi lheh jongle indel tun tun uvin tunin ikaikhom thei uvin, tunia hung kalsong, khosung le houbung sung front line, duty post la a cheng jongleu hen, Pathen ingailut nau le houbung lamkai ho thusei igelkhom jal a hung ho jouse nabonchauvin kangailutna houbung minin salam kahin pe kit in ahi. Tuni hi Pate nikho, pate nikho, nute nikho, apona mang hi chun sermon jong hi kigon ding dan hi kangaito na le ahahsa thim in. Kana sei jin, Pa Janggin in, Maojang khoa sermon abol a, Christmas nipi nia, abana asei ding um ding lou jeh in, apena pat a thi chan toh kana sei chai, kana dalhai tai ati hile. Tunia hiche tobang taima chu, pate nikho, chate nikho, nute nikho kigom ahi jeh hin, aboncha hi seikhom diu ahi. Lungdei tah in kiseidoh jou lou mai thei ahi, hijongle, eithei dan dan a ikimanchah ding u hi intin. Tunia hin, hiche jouse gomkhom thei dinga thupi kagel jing lai in, kalunga hung kilang insung nom. Kiti lang hile, insung nom, pate jong jao intin, nute jong jao intin, chate jong jao inte kati. Insung nom ti thupi kahin hengin. Chuteng le, Pathen lunglhaina insung, ahilouleh insung nom ti hi tunia i sermon thupi diuvin kahin heng ahi. I Bible chang sim diu mun thum kahin deilhen in, amasapen Genesis bung 7 chang 1, ajo Isaiah bung 38 chang 1, abana Colossians bung 3 chang 18 na pat 21 chan chu tunia i Bible simdoh ding hintin, amasapen in Genesis bung 7 chang 1 hung sim inge kati. Chujouvin Pakai Noah jah a, na insung mi toh nabonchauvin kong sunga lut tan. Ajeh chu hiche khang mite lah a kamitmun nangma jeh in midih nahi ti kamudoh tai. Abana Isaiah bung 38 chang 1. Isaiah bung 38 chang 1. Hiche lai chu Hezekiah damnon thipai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah chu ahenga hungin ajah a, Pakaiyin hitin aseiye, na insung semtup tan, ajeh chu nangma nathi ding, nadamdoh lou ding ahitai, tin aseiye ahi ti. Abana Colossians bung 3 chang 18. Colossians bung 3 chang 18. Numei ho, Pakai a lomtah in napasal teu thunun. Pasal ho, na inneipi teu ngailuvin, chule nunbol hih un. Chate ho, nangho imalam jousea nu le pa thunun, hichu Pakai lunglam ahi. Pathen in a Bible chang theng isim nau ibonchauva ding phatthei boh peh tauhen. I Bible chang sim uva chun, insung kiti khat aumin. Insung thudol hi amasapen a isim doh nauva chun, Genesis bung 7 lang chun Noah koma Pathen in na insung ti ana phapoh in. Abana Isaiah bung 38 chang 1 na chun Hezekiah dammo laijin, Hezekiah chu thipai dinga um phat in, Pathen in akhohsah mama jeng khat hin tin, thi dinga um Hezekiah lengpa koma chun na insung kisemtup in, na damdoh lou, na thi teitei ding ahitai, tina asei. Insung aphapoh pai. Aban hiche insung kiti hi in, isa le asung hi, hiche asung ahi, houin hi, in ahi, asung hiche ahi. Ahivang hiche chu asei le pon. Tuna Bible insung ati hi, acheng mi ho chu asei na. In aumin, asung aumin, hiche asung chu asei pon, asunga cheng ho chu asei ahi ti hi. Tunin insung itiu hi, in kisa asung pa khu, akeu a asung khu kisei na hilou, asunga cheng, Pathen in angailut mama jeng, alim le amel pua asem mihemte chu insung tia amin pa khu hi. Aban chu vet kit na hile, insung a chun, mi khat meimei jong chu family ahi thei pon, insung chamkim ahi thei pon, hijeh chun mipa toh minu achate cheng toh ahung cheng khom kit chu insung tin ahung kisei pon, family kiti chu ahung peng ahi. Hiche insung chu hi tunia isei nom pen tah u chu, Colossians bung 3 chang 18 a pat 21 isim nauva chun, ipi imu uvem iti ahile, pate ho, nute ho, nangho Pakai a lomtah in napasal teu thunung un, nute ho, thu ahin sei. Aban chet a chun, pate ho, nangho jong, najite ho, ngailu uvin, tin asei kit in, aban kivet suh ahile, pate ho, nangho nachateu chu suno hih un, nun bol hih un, tin asei. Akhuti ahile, pate, nute, chate kiti hi Christian family, Christian insunga te kikhen theilou, achom chom hithei lou ahi ti chu i Bible chang uva khu imu lou ahi. Hiche pate jong Pathen lungdei tah a imu mana, nute jong Pathen lungdei bang tah a, nu mopohna chu ajo uva, chate jong Pathen lungdei banga chu hinkho aman uva ahile, ti chu hi ti chu imudoh thei u ahi. Lhasempa in insung nom chu vangam laipen ahi. Insung nom chu pate dinga lenggam ahi, nute dinga loupina mun ahi, chate dinga paradise ahi, ati chu. Tulai ahi, lekhabu khat Reverend Khaizakham in asem, 15 a um Christian hinkho ti lekhabu, Abeipa koma kagalang kasim in, hoi kasa mama jeng. Aman aseina a chun, ipi ti asei em iti ahile, in boina hi akibang. Pastor Thangkhulun in asei kasei jing tan. Ka umkhomna khat a hin ahung ding ve. Boina mi asuboi e, ati. Imacha seilou tabang in aum. Boina mi asuboi e. Dia tamtah inei u ahi. I boinau chu kibang. Family problem akibang. Boina ho jouse tun research kibol hen lang, mi ho comment kichai insung khat khat ahin, kikhulai le hen lang. Boina nei em kiti, boina kanei poi ti ding koima behseh um ding ding cha. Boina kanei e, ati soh kei ding. Ahivang aboinau chu kibang. Khat khat boina chu apau, ju neh neh jeng, alhun a kona, toh ding jong hol lou, neh ding jong hol lou. Ahilouva le chate khankho ding, aji khankho ding gel thei louva, akipat doh le hoiya la ding jong helou, aji koma sum thum a, ape lou le bel, ahilou le lheng le kum pe thang jeng dunga, potdoh a hung lhun le, vet thei jong hilou, a sandal pou mang, bol le lhun a in hung lhung a, aji achate kap le ma val ha, lungdong lungkham a um, boina mipa, boi jeh a insung boina, jang a um le. Ken jong kahe. Ahilou le khang khat chu, aji numei kitah lou jeh a, Pathen natong tamtah, insung boina toh jong kit ahi. Numei, business kabol e tia, acha jong don man lou, aji jong sisa man lou, avon jong soppi man lou, pan hon mu hon a jong pang lou, vah vah jeng, alona jeh um lou a, boi, abang le ju hung khang kit nalai, minu, ijat man tah, kitah lou jeh a, minu kitah lou jeh a insung boina. Ijat man tah, aum kit ding ahi, chu chu igamsung a um ahi. Aban a chun, anu le apa chu, kilhakhan kah le va, o, kachate hi itobang in komang ding vem, tia, achate chedoh poupou le, lunggim jeng, lungkham jeng, alungkham bang bang a chu, achapa chu ahung lhun ahile, ahoilai kha jong kihe lou, kikhot jeng a, mit lu deh dua um a, achedoh le, anu pon ve ham, apa jacket ham, ahoilai ana pudoh a, min, chola sasa, 4000, 5000 kicho ho, 300, 200 pu a, juhdoh a, it lou hel a, pon chate jat a um kit e. Hiche lam chu insung boina, family problem. Hijeh chun Reverend Khaijalkham in insung boina, boina chom chom in iboina kibang poi. Kasa mama e. Khang khat chun mipa chah gai jeh a insunga boi. Khang khat chun minu kitah lou jeh a insunga boina um. Khang khat chu achate menthei hilou jeh a, insunga kipa jong um thei lou, bu tuitah me tuitah kona, tui a la ne thei lou boina tu, insung family jeh a, um ni kitah se, um jong um ni. Hijeh chun, tunia hin sopite ho, tunia hin, hichea kangaito ji teng le, L Phainom hi ivangphatna lom lom ve kati chu. Mipa jong chu tabang lom lom a kingolsa aum poi tin kate. Khat le ni vang chu deidan tah hin theilou jong alhangpi in. Adang sese hi, kabol theilou chu kabol theilou ka, kabol thei chan uva chu insung khohsah a. Jia cha ngailou kilou, ahivang um. Gamnoi, thingnoi ja, gonoi, dainoi ja, natong a, nu le pa, pate ja nam khat, chate mitsohna ding le, insunga minu lungmong a um theina ding a natong ija nam khat, pate a um e. Kakipah in, pate insung khohsah, Pathen khohsah, pate ho jal in Pathen ithangvah u ahi. Nute jong, ijong a isei boina la apang lom lom tuni chan in kajite ho na um pouvin. Ahile kahet lou a um kha um le kahet chan in, chutabang lom lom a, hinkho mang nute jong um dingin katahsan pon. Hitabang a, nute chat gai ja family problem, insunga hahsatna hung tadih louva, eikoi pau Pathen kathangvah e, nute jal in. Abana chate ho jong, nei le khit kiam u tin, mi kivon na banga kivon jou lou, mi neh lou, ahilou le mi kimanchah bang na kimanchah jou lou na um jong le tuni chan in, chate, hitabanga chu, anu le apa suleng vaiya, lungdong lungkham a koi, um nai ding katahsan pon, ole kahet lou ka um kha jong le, u kal teng le, chate ho nang gel u tin, o, nangho jeh a nu le pa lungkham louva, lunggim louva, nangho hi kakineppi pen tah nahi ti hi nageldoh uva. O, tulai tan kachate hi, achava hen lang le, hinlou um ding kagel pon ahi. Nu le pate ho hi nachat ve uva le, kacholnau, kagimnau jong hi ima pang lou, kakinepnau jong hi imacha pang lou, kiding ahitai. Hijeh chun, chate ho, kanu le kapa itobang ikineppi ham ti hi khol uvin lang, khatvei vei geldoh jiji uvin kati. O, mi a ding chun imacha nahi lou mai thei u ahi. Hijongle nanu le napa te vang nangho a kikinep. O, tun genthei jongle, kihahsat le jongle, mi bang hin kihing thei jongle kachate, ahung lolhin uva. Lekha in sim uva, hung lolhin teng ule, kei jong tutan kabah bah jeng lou ding ahi kati u ahi. Seidoh hih jongle, o, khatvei sim thing pai ding, khatvei jou thing pah ding ahi tia kinem kahi ding ahi. Hijeh chun chate ho, tunin nakingolsah thei ding ahipoi. Taona mang puma Pakai, kanu le kapan ikinepna banga hinkho kamandoh theina dinga, Ba, nang nei kithopi ngai nei. Ka lou jong hoi poi Pakai. Hitia hin, ka lou jong phatthei nei boh pen lang. Ka lungthim jong phatthei nei boh pen lang. Ka nu le ka pa, kinepna banga hin ka mang doh thei nangin nei sem in. Iti diu ahi. Ahilou ahile, ipi ham, kala le nu le pa teu jong hi, na lhamon nau kingai te, nu le pa, he nu, he pa. Genthei kisai uvin le mai kisa, leiset damna na le, phat khat le, eiho jong, miho bang, eihin thei diu ahi. Tin, nu le pa teu khat vei vei, lungmonna thu, lhamonna thu, seiji tam kingai mo. Sum le pai neilou jeh a kiphin phin jeng, me a tilou jeh a kiphin phin jeng, hilou ding ahi. O, nu le pa genthei, nu le pa lungdon lungkhamna, hethei chate ihi diu, apoimo mama jeng ahi, ti tunin sei ahi. Nilhah le ban ijom diu ahi, tunia hin, Pate nikho toh kilhonin, pate chungchang thu langa themkhat seinom uvin, i Bible chang teng simdoh a chun, Noah kiti khat Bible a akimu in. Hiche Noah kiti pa hi akhatna dinga ama hina hi Pathen in abol nom program abol teng le Noah koma ahi. Hiche lai Noah khang lai chun Leiset chunga cheng mi ho chu achomse le jeng tauvin, Bible chu ivet le, hiche khanga mite chu Pakai mitmun achomse behseh jeng tauvin ahile, Pathen in mihem asem chu akisih tai. Hiche phat chun Pathen in, o, hiche mihemte hi kasuhmang ding ahi, twi sanga kasuhmang ding ahi, ti hi toh ahin nei tai. Noah khang lai chun, achonset nau chu ipi ham tile, akichen uvin, akichensah un, aneh uvin, adon uvin ati chu, aneh uvin, adon uvin, akichen uvin, akichensah. Chonsetna Pathen ahepha tapouvin. Ama nop dan dan in, tahsa nopsahna dinga hol uvin. Pathen gihna le jana, jabolna chu aum tapon. Hiche phat chun Pathen in mihem chate chunga chun aki-oi tapon, akisih tan. Hijeh chun suhmang ding lunggel anei lai chun Pathen in secret lunggel agu anei chu Noah koma seidoh tan. Noah koma chun, Noah, leiset hi pumhana kinona jeng ading tai, hijeh chun mihem kasem hi kakisih behseh jeng tai, hijeh chun twi a kasuhmang ding ahi, hijeh chun nang le na insung mite nahin thei ding uvin, kong in nei khat tun lang, adan adan in sem in lang, hichea chun gancha Jacob koma, chi akhai theina ding u, ahilou le apun theina ding uva, nangin hiche kong sunga chun nakoi ding ahi tin. Pathen in athima leiset suhmang ding tohgon anei chu Noah koma asei ahi, iti loupi ham. Tuni iseidoh nom u chu, pate ho hi Pathen tohgon, Pathen lunggel, Pathen, ipi ham, lungthim u hethei mi pa hi na, tunia hi. Pate ho, chate ho le jite ho koma, Pathen thun hitin asei je, Noah khang lai banga chu Pathen eiho hi tahsa mel a eiho kimupi talou diu. Ihet tau chu na. Tulai a hi, o, Pathen in kakoma thu asei je, ahilou le, khuchi khachi, dau thu, atu ada ti ho hi tulai a, Bible toh kitoh lou ahi ti. Tunin chate ho ihet u kanom ahi. Mose khang lai, Noah khang lai a chu, miho koma thu asei nom teng le Pathen amatah in a-o a miho toh kihoupi u ahi. Hiche phat chu italou ahi. Pathen mite koma seidoh nom jouse chu, hiche gospel, kipana thupha, hiche bu 69 ma hi, Pathen amite houpina nom jouse chu, hilai lai a themgao ho koma, ahetsah hiche, akhum kha hiche lai, aboncha ko. Hia chu tuna mi pate in, O Pathen hitin asei je, Pathen in kakoma, kamanga, gamla kachena, o kalou dingin, akhuti akhat iti diu hitalou. Tunia hi, hiche Bible in, hitin asei je, itiu ngai ta na. Bible in, hiche Bible in hitin asei je, chate ho um ding dan, ijite ho um ding dan, insung kilamkai ding dan u, kho le lei kilamkai ding dan u hi, Bible in hitin asei bouve, Bible kasim a le hitin akisun e, hitia i um diu ahi, Pathen thun hitin nei lou ve ti thei ngai mi pa to na. Tunia hichu Pathen thu hi. Tunia ngaito jia chu tamtah. Pate maicham, khosa lou, pate Pathen thu mong mong helou. Mi atam hi, chuchu hiding bol hi. Pate mopohna, Noah ma chu Pathen in vannoi leiset sumang ding thuguh ahi le hi. Tunia jong pate ho koma hi Pathen a program, Bible a kisei ho pate ho hetsah, eihetsah. Hia chu insung kilamkai ding, lamkai ding dan, nampi kilamkai ding dan hi Bible study bol uva, hiche lai Bible chang, bung ijat chang ijat chu hiti na sei je, hiti uva chate nao ho ihi. Pathen in khonunga hung lhung ding, atoh kum ho jouse hiche Bible a hi aboncha Pathen thu hi akoi suh. Hiche Bible isim uva, ichate ilamkai uva, insung ilamkai uva, iji toh maicham isim khom uva, Bible Pathen thu hi tina sei je thei dinga, tunia ipate ho kihon nom le jenge, hin. Anina dinga, ahi kile ta, bung 6 chang 9 na lama chun, Noah hinkho chu hiti ahi, ama hi midih, mi kitah, Pathen toh kilhakang ngailou ahi, na, mi kitah. Hichun tunia hin, midih, pate ho hi, midih tahsan um, mi kitah ahi, ijite dinga tahsan um ihi u ngai jin, ichate dinga tahsan um ihi, mipa ihi u ngai ahi. Ai, pan avang si chung pen, i, na, ijite ho ngai chu seu ya tahsan lou kha vai, i kikol kha doi pate ho, pate ni koi la chu, papi ke ho la lu ko loi, pate ni se ku se ni ku nei sa um, kikhol in, kikhol in, na ti ve a ting tap chu, chiong tu le bo ki, i kikhol ngai lo pate ho na. Hia chu, iloupi theina dinga mi khat chu mo loupi lou chu, aloupi theina dinga ka um chan, ati ngai, akhan chan ka ti ngai, hiche um chan akhan chan pa, a quality chu aloupi sa lou chu, thil khat chu jeng lou chu, na. Hia chu, a quality chu um na. Hia chu, i quality um theina dinga, iloupi theina dinga chu, hiche quality ti nei. Midih, tahsan um, mi kitah, mipa ihi u ngai je, hiti chu Noah na nei hi ti imu nei. Hichun sopite ho, mi kitah, tahsan um, mi nasel ama nasei hi vang le, ginchat la lou, ati thei ding mipa ihi u ngai je. Khatvei hi Nabil a, thil mang in tin, hepa ho loi lamkaina hin, Tuiveng a tua dam mon, run ngam ho loi vai ho lai. Ahi chu sum mang mi piang ka keng ka het chin. Mi an hol, ko song mi ho se ho se ten en ti ko a ban ma ra thuan do. Mi ho se a gin mo chu sot ta ta a do ta chu statement a bol. Ka che tu mai oi dong i ve. Ahivanga chu, lou thei lou chu khat khat na mi ho se kitol a ya chu ka che tu ya ko iman, ima sei u chu kei koma chu, i nuisat ka che tu tu chu. Hi chu, a gu dinga chu i ginchat lou chu, na. Pathen loupi jeh a ka sei. Hiche tabanga chu, boina maso teng jong le, ama khu vang tahsan um e, alou thei lou a do ngai in tin ama chu thupi poi, min ati thei a, i um ngai chu. Ama hi kin mo, min ama hi statement phatah a kibol lou la, ti hun kei la, i jao pal di lou di chu na. Hia chu mi kitah, apoimo ta, min atahsan thei, aginchat thei, poimo chu. Tunin, chate ho jong hi, mun khat a i sol a i ve, ama chu, hia, Sun la le, ati thei a in koiman doh poimo. Mi pate mi nute na. Hichu poimo mama le, kitah le, ila poimo hi. Thusim khat kasei nom. Iti tam kahe tapon nikho chat chu. Jingkah devotion sermon a, Reverend Chongloi na, K Chongloi khan, Doctor S Chongloi na, ajih khat, nana nom, nana simdoh diu katahsa jong le tunin, hiche, kalungthim koi kha mama jeng, story khat chu kasei nom e. Kitahna chungchang ahi. Tom Smith kiti khat ana um, ama Pa kitah mama jing Pathen natong evangelist khat jong ahi. Ahile ama hi sotpi Pathen natoh a kitah tah in pon man jou kum ijat jong ahung dammo tai. Ahung dammo phat na hin thi ding dinmun a um phat in achate ho jouse akou khom in alupna kimvel a chun achate ho chu, kei tobang bang kei khonung nan jui diu ahi, tin achate ho chu aseipeh tan ahi, alah ahi. Achanu alen lang khat Sarah Smith kiti nu, He pa, nang kanom poi. Nangin mijong, mi gucha a nasei pa ijat nam khat athi ding teng le, in le lou achate ho anusia diu, aji le achate ho kivah theina dingin bank account a sum ijat nam khat adalhah in, in jong nomtah tah adalhah in. Nang vang imacha nangailut mama jeng naji nachate ding dalhah peh ding imacha napeh umpoi. Tua i umna in jong rent, insan a um bou ahi, ati chu. Nopa, nang nung kajui nom poi. Tola. Ahithei dan dan a in chen lou chen kihing jou ponte, He pa, nang nung kajui nom poi. Nang ta achanu Sarah Smith chu asei. Ahi, 3 year, after 3 year, kum 3 jouvin, apa toh thi tan, sorry, hiche pet chun chomlou a kihou jou toh apa toh thi tan. Apa thi jou kum 3 jou ahi. Hiche Sarah Smith kiti nu hi, mun khat a company lentah international level a business trade center company khat ahi. Ama hi interview tou ding aga che tan. Aban ban in miho chu ahin kou tauvin, akilha uvin, ajou chun ama phat chu ahi tan, ache ahile company CEO pa chun, na min ipi ham ati ahile, na pu min ipi ham tile Smith ahi. Na min ipi ham tile Sarah Smith, introduce hung kibol in, kei Tom Smith chanu kahi, ahin sei. Hiche chun, hiche CEO pa, company lentah business bol pa chun, oh, Tom Smith. Achi ve, kakipah e. Che ta, tunia nang kahin. Hichan gei kagei thei nahi. Napa Tom Smith in recommend neibol a na. Ina support na. Recommend neibol jeh a hichan gei kana gei. Tunin Tom Smith chanu Sarah Smith nahi a, che ta. Hiche CEO a ding hinlang ima, sorry. Hiche company a natong ding hinlang imacha nanei poi, kalah nei tai ti poi. Ajou chun, 10 lakh, lhakhat lou a 10 lakh lo ding ahitai. Gari ni, luxurious car ni apen, driver ni jong apen, a company chu akithopi ding apai. Ahile chujou chun, kum ijat ham khat hiche dan toh jou nung le CEO pa te le jen tan kipat chun, aban a company aban jop ding chu, ama angah ding pa chun, ahin hon tan hiche Sarah Smith mama chu. Hichan gei kagei thei na. Vannoi a mi het khat kachai thei nahi. Napa Tom Smith jal ahi, hichun kei kateh tan kajo talou hiche company hi CEO hi nei na, na run ahitai. Ahile, hitobang a loupi tah lolhinna nei phat chun, media a che khom, journalist a che khom, interview abol tan. Kipat chun Sarah Smith na lo, seven, ati vai, abai hon kap tai. Loupi kasa mama. Apa thingkol a kahe pa, nang tabang kahin nom. Nang nung nung kajui nom poi ati. Ahivangin, hiche a, lolhinna sangtah ahung kap ta, ahin sei. Kapa jal a, hiche a lolhin kati. Kaneo lai jin, kapa, eidalhah poi, kapa, kanu nu hin jui jun, kei tabang hin kati, kana nel kati. O, kakisih e, tunin, kapa na man la ngaidam thum le, kanom val jeng e. Kapan kitah tah a, hinkho na man a. Chonset ho na thian po ta. Dilouna ho, kakivop lou a. Kitah tah hinkho na man jeh chun. O, hiche CEO pa, hiche company neipa hi. Pathen in ama ana mangchai. Phatthei aboh in, hiche phatthei bohna ho jal chun CEO pa, kei chihna, kei qualification jeh hilou, kapa kitahna le kapa phatna jal in, hiche, hichan hi, kahung gei company neipa nahin lai in, tun ama tobang tobang kei in nangse tai. Kapa tobang kahi teitei ding ahi. Kalolhin nei kapa jal a hin kap pumpum in, mipi lah media mai a chun ahin phongdoh ta. Hallelujah, Pathen thangvah in. Tuni kangaito, phailam jong hi, o, te ho, kachate ho. Ibangin, nei le gou thupi, jim le kal in nato hi ding kating. Mi nei jong naneisah jou ding kating. Mi bangin standard tah nahinsah jou hiu jong le. O, pa jong nakham kham a, Pathen koma katao a, na katoh uva, ineh thei leilei uva, hinkho kaman u hi, loupi nasah diu kanom in, chate hon jong nagel sang, nangaisang diu kanom in, pate hon jong hiche chu idel diu kanom in, tunia pate ni thu ma. Sopite ho, tunin dilou tah, program ivet na hile, o, dilou pumpum a, kinothei a tua kilangdoh nei le gou ho chu gangtah in amang loi jin. Athem, athem a kikholkhom ho chu, mi ani la khangtou cheh cheh ati chu, Pathen thangvah. Tuni hahsa le jong leu hen, neh le chah lungdong in um jong leu hen, sil le chen ni lungdong in um jong leu hen, pate ho kitah pou pou te aga Pathen, ichate ho losah diu hi, ijite tunia, vaichat na kitah lou toh ikop kit uva, Pathen lungdei banga hinkho iman lou uva ahile, itukhang ichakhang uva jong itedoh lou diu ahi. Hijeh chun Tom Smith hinkho thusim kangaito na, chanu Sarah sim in atin, apa kitahna ho chu gelkhen hijongle, achaina alolhinna pentah chu, apa Tom Smith kitahna le, Pathen agin jeh, chuteng le Pathen a atao jeh, Pathen phattheibohna ana chan ho jeh a chu, Sarah Smith hichan geiya chu lolhinna anei thei ahi ti hi imudoh thei u ahi. Hiche kitahna chu ipu Noah in ana nei jin ahi. Chuteng le sopite ho, achaina dinga, Hezekiah chu Pakai Pathen thi dinga um lai chun, a insung semtup dingin angansei, aseipeh in, Amos chapa Isaiah themgao koma asolin, na in semtup in, na insung semtup in, nadamdoh jou lou ding ahi, nathi teitei ding ahi, tin ana seipeh. Tamtah sei ding um lou e tia kilang ahi na. Pate ho, tuna igeldoh diu chu, nangin i family, i family u igelkhoh lou bei chu. Hezekiah lengpa thi dinga um lai chu, insung agelkhoh jeh chun, insung semtup tan. Pathen agelkhoh lou jeh chu kaseipeh ding tahsan aumpoi ahi. Pathen insung agelkhoh jeh chun, Hezekiah koma na insung sem teitei tin, Amos chapa Isaiah themgaopa toh kasei. Tunia ipate ho insung isemtup u angai jin ahi. Ichate ho lhagao lam dinmun itobang ham ti vet u angai in ahi. Ijite ho lhagao le tahsa dinmun u phatah ivet u angai in ahi. Tunin Pakai Pathen in pate ho hi ngansena lentah eipeh u ahi. Hiche Pathen in eingansena u hi igel, imolso jou lou uva, igelkhoh thei lou uva ahile, Pakai a kona talent imat teitei ding u ahi. Pathen lunghan isuhkah teitei ding u ahi. Hijeh chun pate ho, pate nikho kilhonin, iloupinau, ahitheina, iloupina ichan theina diuva hi, lenggam imopohnau hi, tunia isem pat angai ahi. Pakai ahung ni teng tale, sochatna kom chu insung maicham hi ding ahi. Insung maicham hi ho dia isochatnau kom tabang hi ding ahi. Hiche insung maicham a chu, iji icha kikim nam ti vet phat uva. Hiche Pakai hung ni teng tale insung kikim keiya, Pakai kom ijot theina diuva chu, tuna insung family kiti hi pate ho ivet phat uva. Nute ho noi kingaito phat uva. Pathen lungdei banga minu dinmun natoh hinam. Chate ho jong Pathen lungdei banga chate in man u hinam ti ivet phat uva. Idiu tuni nikho phat na isei doh nom hen lang. Pathen thu nau, hichan chu hin. Nava, pa kitah, ahilou le pa lung, Pathen lunglhaina mipa, pa kitah tah, ahilou le Pathen thuguh, Pathen thu hejing thei mipa, minu, chate ihin uvin thusei ho jouse Pathen in iboncha ding phatthei boh tahen. Kipa umin, hichan chu sermon ibol nau hin tin, Pathen henga hiche thukhom u lhandohna kin le kaphat chaina dinga taona kin mang inge kate. Vana um jing ka Pa u thim chungnung Pathen. Tuni nikho neipeh kham kham u, houbung mite ho lah kaseidoh in. Nangma lungdei bang jong seidoh jou pong kate Pakai, keima lungdei bang in jong, keima geldan gel bang in jong kaseidoh jou pon. Hijongle kaseidoh kham kham hi angai ha. Mipi ho, nangma houbung mite ho, pate ho, nute ho, chate ho lungthim nangin gadoh thei ding, apahdoh thei dingin, nangin phatthei hin bol in lang, hin sukum in phat in nangin, Pakai, kabonchauva le kaphatchompi diu mangcha teten, ana kom katah ahi. Mi ja kasei khel kasei ba deisah behseh jeh a nangin, chuphat ngailun ta ana kom ngaidam kathum kit ahi. Pakai tuni ahin, na nikho theng loupi tah kaman u te kilhon in houbung mite jaram khat a konin, nangma chan bou soma khat nangma sunga choi in aumin, chuteng le, tukhom collection jong aumin, honso, Pakai bag, bag a jong aumin, hiche jouse na lenggam a dinga, gaso, manchah pha, na lunglhaina, ahithei na ding nangin, neisuhtheng toh phatthei neibohpi diuvin, na khut thenga Pakai Jesu min in kahin thum ahi. Amen. Kei phat chu hichan chu hin tin, kon nang phat kilah kit ta o. Kipa umin, Pathen thu ngainom um tah eisei peh u, houbung upa pu chunga Pakai min in kipa thu iga sei uvin, tuhin achaina lang hung hung ding ahitan, kemna taona lang ding hi, Pa P Thangboi hi ding ahi. Hiche masanga chun seidoh nom khat umin, nute ho, nute ho jouse, insung a nute ho, kikhop kikhen khen le, inlang got ti umlouvin, hiche lai mun a hin, gatou khom u hitin, ikimuto khom louna jong asot tan, sei ding themthem jong atam tan, hiche jeh chun phat chomkhat lengkhom kah in, ga kimuto leu hen ti chu kahin seidoh ahi intin, aban le kichen phat le hiche laiya theitui ina hompi dingin nungah Kimneo toh, Sennu toh, Gousem toh, Sesem, hichen chun pot ula, ipotdoh le theitui pon khat khat cha jong le nute hon kahin iga lon pa chet diu, iga kitem uvin tuhin kikhenna taona, Khanglai ho, kisa jou jong chung hin tin, kaseidoh lou ahile hung poi ding khat aum jeh chun, jou jong kan hai pai. Kong hi, an neh le ding kong hi, houbung in 100 ana kinei ahi na. Ahijong chu tua hi hing talou ding ahi. Ajeh chu, iboi bai, hoilai lai ham khat ahi, tua hi insung a ijat jat ham khat hi um nalai ding ahi. Ahi chan insung a um kham kham ho chu, eima in kichoi diu, hilanga police ho koma um ho hi hen lang, ahilou ahile, volunteer ho koma um tale, hiche hi kila khom in tin hilanga khu, ineh khom nau khu, kong le kihin le thei chana ibol got diu lampi khat ingaito na diuva chu, insung a kong houbung a ana kimang kha ho chu, an neh phat le kichoi chil chel diu. Chuchu nute ho koma hetsah thuphon tobanga kahin phon hin tin. Chuteng le, injo a upa khun ahin sei kha jat, chu in ahet them lou pau ahile, clarification tobang khat hin bol in katin na, asei chetna khat hin bol in katin. Nikum 2023 batch a chu, kahet khel lou ahile nen sei pi diu a. Kahet dan a kahin phon lha ding. Chuchu kahet dan hin lou, adih lou ahile. Chuchu, ajao hi iti ham nati jeng diu a. Ahi a um bai, kati hi kei het dan a kahin suhdoh ahin. Nikum 2023 a BA Honours ana chai ho. Golang Thinlal, tia. Na, Golang Naothang, na. Chuteng le class 12, Golang Sanminlen, Golang Benjamin, na. Oh, Golang Letsei, class 12 ma na, ma. BA na? Oh, sorry, sorry. Golang Letsei BA. Mi 20 hung kitoh chet tai. Kamthang class 12, Lelosang class 12, Jangmang class 12. 10, Sennu class 10, Naosen class 10. Chu class 10 ahin, Hoithem class 12, Hoithem class 12, Naolun class 12. Nikum 23 lah a chu na, hicheng chu bat hung kinei chu ahin. Tukum a 24 a ho hi, Thenmang, Thenmang na, Lallenmoi, Paominsei, TMC, Nempi, Thinneihem. Kimna chu na. Akina hin chai ding ho vang sei ta ta na ho hin. Hiche ho hi agom a mi 20 ni, 20 chu into 500 to one, 10,000 na. Hiche chu houbung chu kinei na chu. Hiche chu, hin kipe chai kei le office a submit ding hung lou ding ahi na. Hiche a chu, 23 batch a te chu, themkhat golhang nungah na hi ta te chu. Chomkhat ana le pangai u kati tu ahi na. Hiche a chu, aneo lang deu 24 batch lang a deu hi, asat lum te, chom ahi ding, kibolpeh le, ti chu lum deu, nangho chu, bolpeh lou ding hilou ding. Chomkhat, houbung jong, nin na hung ngai deu, tia, hung ta nau, dan ding dan hi na. Itam bana che, kalval a kibolpeh kha, kha na ngai. Ol le kang na, nin le sa ti deu e, cheng chu mi 20 e, 20 chu. Nungah kai kom ni. Kondom to lun yang kung lo di che le ke le kung mai ta nge. Phat bot, phat dem ni, Secretary MED. Recording Secretary a nei ngei hi ding dan nei e. Phat kipat taona, phat hang se, hang lai te bo, Holy Vahchoina la, nungah Kimneo, Speaker, Vahchoi la, nungah Sennu. Chuteng le, kipa thuseina pa hung sei, mipi taokhomna. Hiche hi, i taokhomna diu, mi jousen taona ngaichat hi, kipodoh thei lou ding ahi na. Hiche chun a main point ding deu deu, houbung upa pun, an lamkai ding in hung lang, hiche chu, aman, hiche bol te, hiche a poimo ahi ti ahi na, aman, mopohna piu tin, chule kipen taona, benediction program hung pana, hung pai pai ding e. Na an ne ding pung 4 tiu chu, pung 3 chang gei a na kisah jou ding e, mipi hung ni ding chung tum ma kaya, ne ding mun na, che ranggar hung tei tei diu. Cha chu pung chu i na hung ta ta, eima mi ta ta, hung jouse chu i kichoi diu, cha chu ne khom diu, ti chu, kan kum ri tin, sei keu ni ngai kan ni. Kaga seidoh nom khat aum kit in ken jong. Kikhen phat le, ichadon na pon ho. Chapang neo behseh ho chu la kasei thei poi, alen dom dom, ma pat achung lang sem ding u tin, disco hi kitam lah lou ahi jeh chun na, lengkhom phat le cha jong kidon kit ahi jeh chun, nute ho hi, nang chate ho, pate ho in chadon na pon ho, kan ni a bom tin ho tin. Khatia in a koi soh kei diu, nungah ho ahin chom kit diu hen, chun na gel doh soh kei diu lang. Tuhin, ikhenna taona mang ding kha, i Thangboi ding ahin, ama phat na peh tin chadon na toh, kiha lou na toh, ahin toh pai pai ding lang tin, kibon na ding soh kei ding. Tuni nahin thu kahin ngai kha ho, insung lom ga su thei cheh dingin nangin phatthei neiboh un tin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Amen.